telefono a me cumpari. Vuriamo dici che io l'avevo telefonato a sera che non c'era. Pronto? Cumpari, io sugnu. Sì. E purtroppo tutte cose 'nta l'aria restano. Ava veni u Papa. Tutti u stavamu aspittannu a Catania, u sapi ca comu semu cumminati. E ossia stu nascinneva, u avvisava iu, no? U sapi ca na pulizziatu tutti i strati, unni c'era tutta dd'erba, u sapi? Comu ddocu passava u Papa, eh, scippanu tutta para. Iu ddocu mi cugghieva i vaccareddi nni sti strati. Sì, sì. Ma vidiri u travagghiu ca n'ha fattu nna tri quattru jorna. Su papa ca vinissi o spissu non ci ni misi lei vinissi a Catania canciata direttamenti. Certu, certu. Anzi quantu ci ni mannaru, lu studiatu sciddicau. Tranni ca la prossima vota veni senza ca si lava. Già quando sciddica n'autra vota. No, no, ma io penso che prima o dopo fanno venire. Sa fare u cuntu io m'ho accattato chiossai di 5.000 fuureddi. Se ora mi vinnu, ne sto andando u papa. Ma restano tutti i fuureddi do papa, che a fare? A poi ho visto io su veni n'autra vota ossia. Ah? Chi dici? No, chi c'entra? I cristiani vogliono bene a tutto, papa. A mala erba non muore mai, chi c'entra? Ah, forse, forse vuole dire, forse quando passò papa l'erba non cresce. Certo, perché la tagliano, puliziano tutto cose. Avanti, io saluto. Se io viene a luglio, a poi io avviso. Sta bella riga, sta bella riga. Ma ora tutto sto fuorente, mi zaffo. Speriamo come io viene la prossima volta. Mi metto a tagliare e tenere mi vinno. Speriamo che stai più meglio.